Nació en principio como un proyecto de Americana Music y de raíces, con sonidos bastante acústicos, guitarra acústica, banjo y demás. Nunca fuimos una banda, tampoco fue mi pretensión ser una banda de country puro o de bluegrass, y era ser un poco una mezcla de todas esas músicas que me gustaban. El proyecto con una idea bastante básica y bueno, empecé a lo que es a formar ese disco del No Parece Con la Primita, volumen 1, con esos sonidos acústicos. Tras muchas giras, itinerancias por Península y demás, a mí el cuerpo me pedía irme a otros, tocar otros palos que tienen que ver con la Americana. Entonces introducimos un poquito el sonido con el All or Nothing. Queríamos tocar palos un poco más de rock sureño y demás, que eran también influencias que tenía y que yo escuchaba desde pequeño. Dakota, yo creo que es ya el colofón final a ese All or Nothing, que estaba un poco entre medias, ¿no? Para tampoco descolocar un poco el público. Era como una declaración de intención. Dakota endurece por completo el sonido, nos vamos a un rock sureño mucho más cañero. Hemos readaptado incluso el show también a las canciones antiguas y era algo que me pedía el cuerpo. Era un festival en toda regla. Todo el mundo piensa que la Americana Music además es algo que está como un perfil mucho más bajo en España, y ahí cuando ves ese tipo de festivales te das cuenta de que no. De que sí que hay un público para eso, que las cosas se pueden hacer bien hechas y que podemos apostar por ese tipo de cosas. Por supuesto que sigan estando las otras propuestas, nadie dice quitar propuestas, pero creo que lo que vi en Huercas ese festival era algo, o sea, muy profesional, muy digno, o sea, podía ser cualquier festival de los que hay en Estados Unidos, perfectamente. Hola, somos Redbeard y animamos a todos a ir al maravilloso y fantástico Huercasa Country Festival, uno de los mejores festivales que tenemos en España. Chicos, por favor, asistan, no se lo pierdan, pueden ir en familia, es un festival que a todos nos va a gustar, seguro. Los veo en el Huercasa. ¡Chao!